Alumnonan den examenklas, e periodo aki ta un periodo sumamente importante pa bo, pero tambe un periodo di hopi stress. I mi sa esei. Pa esunnan ku no konosé mi, ami ta Juffrouw Haley, un coach pa hóben, i pa yuda bo mi a entrevistá vários dosente, hasiendo nan dos pregunta. Pregunta number 1. Kiko ta e konsehonan ku nan por duna bo pa bo por prepará den e periodo aki mas mihó ku ta posibel? I pregunta number 2. Kiko ta foutnan ku alumnonan sa kometé den èksamen pa abo alumno no kometé nan? Manera ta konosí kaba, mi ta kere, pa e alumnonan di examenklas, nan tur lo a praktiká ku algun di e tekstonan ku nan ta bai haña na èksamen. E teksto di èksamen ta konsistí di dos parti. E promé parti, e alumno ta haña un teksto, e ta lesa esaki i e tin ku kontestá pregunta. Den e di dos parti, e alumno ta haña un teksto kaminda e tin ku lesa e teksto i e tin ku traha un resúmen di e teksto. Loke ta hopi importante ta pa e alumnonan praktiká ku eksamennan bieu, pasobra den e eksamennan bieu ku e alumnonan ta praktiká kuné, ta bini hopi terminologia dilanti. Anto e terminologianan ei básikamente no ta kambia. Dus mas tantu bo praktiká, esei ta mas mihó, pasobra bo ta haña e terminologianan aki adelantá i bo ta train ku nan. Entonces mi ta bisa muchanan semper, eksamen hopi bia su struktura no ta kambia. Un eksamen ta keda básikamente semper mesun kos. Dus mas tantu bo praktiká ku e eksamennan bieu, esaki sigur ta un bentaha pa e alumnonan. Loke tambe ta hopi importante ta e palabranan di señal. E palabranan di señal, na hulandes signaalwoorden, nan ta konektá, bo por bisa, tur e alineanan na otro. Anto na momento ku e alumnonan siña nan palabranan di señal, den Mosaico 4, na página, mi ta kòrda for mi kabes, segun mi 48, bo tin un lista di tur e palabranan di señal. Tambe e palabranan di señal ta importante pa ora nan bai traha e resúmen, pasobra nan tin ku bai konektá e partinan di e e resúmen ta konsistí pa misa di alinea, nan tin ku bai konektá e alineanan na otro, anto ta hopi importante pasobra kada alinea lo nan tin ku kuminsá ku un palabra di señal. Dus ta bon pa nan pasa riba e palabranan di Anto señal. Tambe loke ta importante ta den serka nos na skol anto den klas 4 nos ta laga e alumnonan skibi un teksto argumentativo ku nos ta bisa ta un betoog. Anto den klas 5 nan ta skibi un teksto kontemplativo ku ta un beschouwing. Loke ta hopi importante tambe ta pa e alumnonan sa e diferensha entre e dos tekstonan, tipo di tekstonan aki, ku ta teksto argumentativo ku teksto kontemplativo. Dikon? Pasobra esaki tambe ta un pregunta ku semper ta keda bini bèk den èksamen. Oké, enton na momento ku e alumno sa e definishon i e diferensia entre e dos tekstonan aki, e ta mas fásil pa e komprendé tambe ku ki tipo di teksto e ta atendiendo. Oké, anto si nos pasa mesora pa e parti di resúmen, e parti di resúmen, e kos di mas importante ta pa no bula e kantidat di palabra ku nan ta duna bo. Es desir, si nan bisa bo ku bo mester traha un resúmen di 200 palabra, mantené bo mes na e 200 palabra. Loke mi ta bisa e alumnonan ta, na momento ku bo kuminsá lesa e teksto pa bo traha bo resúmen, ku bo tin un highlight ta hopi importante, pasobra den kada alinea bo tin un frase núkleo, di e kernzin. Anto e frase núkleo ei hopi bia ta e promé frase, e di dos frase òf e último frase di e alinea. Dus loke bo por hasi ta, ora bo kaba di lesa, miéntras tantu bo ta lesando e teksto, bo ta highlight e frase núkleo, bo ta buska e frase núkleo den e alinea, bo ta highlight tur esakinan ora bo ta lesando. Na momento ku bo kaba di lesa bo teksto e ora ei, ban bisa brutu bisá, si bo pone tur bo frase núkleonan bou di otro, ya kaba bo tin un resúmen. Ok, pero despues e ora bo ta bai wak bek den tur e bulletnan, nan ta duna bo sierto bulletnan kaminda nan ta pidi bo sierto rekesitonan ku nan ke pa ta den bo resumen. Anto e ora bo ta bai check bek, ok, bo ta bai wak e bullet, anto bo ta bai check, ok, mi tin esaki tambe di highlight, e ta parti di mi resumen. Anto e ora e ta mas fásil pasobra bo tin ku traha promé un klad, anto despues bo ta bai traha den net. Loke ta hopi importante ta pa bo check bo tempu tambe ora bo ta trahando. Pa bo wak pa bo sobra 20 minüt sikiera na final di bo eksamen, di bo tempu, pa bo por skibi bo teksto den net. Anto pa bo konta bo palabranan. Hopi importante pasobra na momento ku bo bula e kantidat di palabra, bo ta pèrdè punto. Bo por pèrdè asta te 10 punto. Anto ora bo bai hasi esaki, bo ta haña mesora un insufisiente. Dus ta hopi importante pa na momento ku bo ta skibiendo bo alineanan, loke mi ta duna e muchanan hopi be komo un, bo misa un guideline ta, si bo misa bo tin ku skibi un resumen di 200 palabra, purba na bo bisa kada frase ku bo traha, wak pa e frase aki tin ocho palabra. Anto yori bo sa, bo por usa un promedio mas o menos di 25 frase. 25 bia 8, bo ta na 200 mas o menos grof. Anto despues e ora ei, bo por bai check back, mi ta bisa nan tambe semper, ora nan pidi 200 palabra, mantené 200 palabra i bai abou. No bai 200 palabra i ariba. Pasobra e chèns pa bo por bula i pèrdè punto ta mas grandi. Dus pa bo ta safe, bai 200 palabra i abou. Ok, erornan ku bo ta mira ku alumnonan ta hasi hopi bia, tin alumnonan for di ora nan ta ban bisa den formashon básiko, den e klasnan mas abou, bo ta haña ku ora nan haña ku nan tin ku lesa un teksto na ban bisa toetsweek, nan tin e tendensia ku nan no ke lesa, pasobra nan no gusta lesa. Dus kiko nan ta hasi ora? Nan ta bai mesora na e preguntanan i nan ta lesa e pregunta i nan ta bai buska e kontesta. Pero na eksamen mi no ta rekomendá esaki. Dikon ta hopi importante? Pasobra e teksto ta un teksto hopi largu, di kasi 17, 18 alinea. Pues ta hopi importante pa bo lesa e teksto kompletu pa asina bo por haña un bon bista di e liña kòrá ku ta kana den e teksto kompletu. Na momento ku bo kaba di lesa e teksto kompletu, e ora ei bo ta bai lesa kada pregunta anto bo ta bai buska bèk. Pasobra ora den bo kabes tambe bo tin un noshon di kiko e teksto ta trata den su totalidat, no solamente un parti di e teksto. Sí, un di e erornan mas ku e alumnonan ta hasi ta surpasá e kantidat di palabra. Tur aña nos ta bisa e alumnonan pa durante ku nan ta traha riba e resumen, chèk e kantidat di palabra ku nan ta pidi bo, wak e bulletnan kiko ta importante pa ta den e teksto. Ok, pero tòg bo ta haña tur aña ku tin alumno ku ta bula e kantidat di palabra i ta kere manera an ok nada no ta pasa. Pero ora bo bula e kantidat di palabra tin be 40, 50 palabra, bo por yega esei masha fásil ora bo ta skibiendo un teksto asina. Dus loke ta hopi importante ta no solamente den resumen, pero tin sierto preguntanan tambe ku nan ta puntra bo, anto nan ta bisa bo formulá bo kontesta ku no mas ku 20 palabra. Anto loke mi ta bisa ta mantené bo mes na esei. Dikon nan ke esaki? Sombra alumnonan hopi bia tin un tendensia, nan no sa e kontesta spesífiko, nan ta skibi henter un parti di e teksto, anto nan ta pensa ku e dosente lo tin ku bai koba saka e kontesta korekto. Anto na eksamen nan no por permití nan mes esei, nan ke wak ku bo tin e abilidat pa bo saka netamente e kontesta korekto. Anto ta p'esei nan ta limitá bo kantidat di palabra, pues na momento ku bo ta formulá bo kontesta korekto, formulá esaki mas konsiso posibel, anto keda denter di e kantidat di palabra ku nan ta. Naturalmente tambe ora nan praktiká ku e eksamennan bieu, nan ta bai haña hopi terminologianan manera anékdota. Ta un palabra ku bo ta topa, anto bo ta bisa, ey, kiko ta un anékdota atrobe? Pero na momento ku bo traha un teksto, bo a misa ku bo traha un eksamen bieu, bo topa e palabra aki, bo tin oportunidat pa bo por buska e palabra. Ok? Anto ora ora bo bai traha eksamen, bo topa un palabra asina aki atrobe, bo sa kaba, ok, anekdota ta un teksto kòrtiku humorístiko. Anto ora bo no tin nodi bai para busk'el. E ta spar bo tempu ora bo praktiká ku eksamen bieu, pasobra bo ta topa terminologianan ku anteriormente den bo tempu trankil bo por a buska nan tur kaba. Dus esei ta hopi importante. Loke tambe ta importante ta ku e alumnonan por usa un dikshonario, anto na kada skol ta distinto. Serka nos, nos ta fia e alumnonan dikshonario, mi no sa kon esakinan ta na otro skol, pero tambe ta bon pa si e alumnonan no tin un dikshonario pa nan chèk ku nan dosente si nan lo ta bai tin dikshonario disponibel òf no, i si esaki no ta e kaso pa nan por laga nan mayornan pa kumpra un dikshonario pa nan mesora ku nan por usa esaki durante òf fia un dikshonario ku nan por usa esaki durante eksamen tambe.